Hnub no kuv yuav los qhia txog vib thi laib phwb kas laus seb uas ib hoob no nws raug pes tsawg pheej. Kuv tsuas muab ib hoob coj los piv txwv rau peb tau saib tau paub xwb tias yog tias hoob no nws yus siv cov kas laus 60 khun 60 seb nws uas raug pes tsawg pheej no na. Piv txwv ib yam li hoob me no no ces nws yog 3 mev 5 khun 3 mev 5 no, ces 35, 35 khun rau 35 no ces nws thib ces nws yuav raug 12.25 mev klej. Yog qhov no ces ib daim pheej kas laus yog 60 xees khun 60 xees, ces 60 xees no ces yus, qhov no qhov yus khun ntawm no no mas nws yog 35, 35 no ces yog 3.5 mev lawm. Yog 60 xees no ces nws yog 0.6 khun rau 0.6, ces nws raug yog 0.36. Ces koj muab qhov nws thib 12.25 no coj los ham rau 0.36 li no ces nws yuav tawm yog uas 34, 34 pheej no. Qhov no 34 pheej no no ces ib kab kas laus 60 khun 60 no ces nws yuav muaj li 4 pheej nyob hauv. Ces nej muab 34 no coj los ham rau 4, ces nws yuav tawm yog 8.5, 8.5 kab no yom. 8.5 kab no no ces yog thaum nej ua tiag tiag no ces nej yuav tau yuav li 10 kab na, yuav phwj rau qhov tias phwj rau tej thaum yus yuav tau txiav thiab, rau qhov tias nws cov hoob no nws uas yog 3 mev 5, 3 mev 5 no ces yog puas 60, 60 no ces txog daim puag tim kawg no ces nws yuav seem me ntsis no ces yus tau txiav rau cov ntug npuab tim no na. Ces kuv qhia me ntsis vib thi laib kas laus no rau nej. Kuv rov qab review dua. Qhov 3.5 khun 3.5 no no ces yog qhab naj hoob, ces tawm yog 12.25 mev klej. 0.6 khun 0.6 no no ces yog qhab naj khoom kas laus yog 60 xees khun 60 xees, ces nws yuav tawm 0.36 mev klej. Ces koj muab nws thib hoob ntawd coj los ham rau pheej, nws thib pheej kas laus ntawd ces thiaj li tawm cam nuas pheej. Ces koj muab cam nuas pheej ntawm no coj los ham rau uas plaub no no ces nws tawm cam nuas kab, ib kab muaj plaub daim. Nws thib tus ceem ces nws ham los ces tawm li no. Ces koj mus yuav tus ceem ces koj yuav tau yuav li 10 kab, yuav coj los phwj rau cov yus txiav txiav na, txiav npuab rau tim ntug na, ces yuav tau yuav li 10 kab.